Asile, caan kan rak peh hrih ding i hinah, Brisbane lam ah, Brisbane lam kan rak sawm ding i, Brisbane lam ihsin kan hotu CCRC ihsi i kan hruaitu khal a si, Brisbane community i kan hotu khal a si, hinah hin, Pa Sui Len Thawng caan hmang dingin ka rak sawm ta hrih ding. Si, caan ka rak ngah ve i hmaisa bik ah, ka lungawi zet si ti kha run sim hmaisat ka duh i tam ka rel tum lo ding i tawiten, sumpai fundraising a si vekin sumpai thawh lam kha kan sawm awk ding bik sisehla, i cumi hlante, sumpai thawh kan sawm awk hlante ah, i malte thu pahnih khat ten vun rel ka duhmi um i cucu, ziang si tile, mizan sun maw tuizing ah so Facebook i khimi, kan ralkap rualvah hnih tein, mino pawl kan ti kai cu ramsung i, ralkap ṭuan a ṭul zia an sawm awkmi Facebook te an run thlahmi te kha ka rak zoh i ka thinlung i tham zet i kan ram le kan miphun in, a lo ṭul a si tiin, mino pawl kha sawmnak an run nei i an timi cu kannih khal thih hi kan ṭih lo si lo, thih hi kan ṭih ve tuk ko an ti maw? Cule i kan paih tuk ruang ṭuan khal kan si lo, kan paih lo cing khal in i kan ram le kan miphun humhim a ṭul ruangah kan tuahmi, kan ṭuanmi a si an ti i ka vun ruah tikah hin, tuisun ah ramdang a thleng zotu pawl, tui kan nau le pawl ramsung i a krawng i ralkap a ṭuan rerotu, nunnak a liam rero zotu, kutke kim nawn lo i ram le miphun hrang i a ṭuan rerotu pawl nunnak vun zoh tikah tuizan ah ramleng i a thleng zomi u le nau kannih hin teh, kan taksa pum kannih in meithal kai in kan va tel thei lo nain, ziangmi zawn in ha kan ram dothlennak ah hin i kan tel thei ding timi hi, tuizan ah pumpak cio in i kan theih thluh ciomi khal a si. Tuizan ah tui ka run relmi kha i rualvah hnih te tla kha i ralkap an lut i mi tampi in suakthuan mino lai cu, thisen sai i thinhengnak ruang i ralkap rak lut duh maw asilole, ralkap duh ṭuan rak paih hrimhrim i rak lut khal cu tampi an um ko ding. Asinain mi tampi kha paih lo cing, a har ti fualfo cing khalin kan ram le kan miphun humhim tundin a ṭul ruangah tiin paih lo cing le hreh cing zet khalin mi tampi kum no tete tunah ramhnuai ah nisa le ruahsur le khuasik rilrawng tihar tuarin kan u le kan nau tampi in caan an hmang i mi tampi in kan ram le kan miphun hrangah an nunnak minung ziangzat in an hlan zo i tuizan ah ka sawm awk duhmi cu a hleice in hitawkah ramdang a thleng zotu pawl in an hnenah meithal kai in kan tel thei lo. Asinain kan tel theinak zawn a um thotho. Cumi cu ziang si tile kan theih thluhmi si ko. I sumpai kan neihmi te in hi dothlengnak ah hin kan tel ve hrimhrim kei uh ti hi tuizan ah a thar in sawm awk nawn ka duh sal i mi tampi tuizan khalah i kan theih zo vekin kan ṭhehzara lam in, sumpai a thawhtu pawl khal, an run rel rero zo. A rak thawh zotu par khalah tamzet lungawinak kan nei, a thawh hrih remcang lotu pawl khal i nasa sinsin in dothlengnak ah kan tel theinak um sun, thlacamnak le sumpai kan neih siahte a tam a mal ti um lo. Fang 1, fang 2, fang 10, 20, 30 ti khalin tel a theih ringring. Kan tel cio hramhram kei uh ti hi tuizan ah i thungai takin, sawm awk ka duh si. I kan VP1 nih a rak sim ṭheumi cu, tahṭhimnak i a relmi cu camibuai tuah zikah ca zoh loin thla lawnglawng cam sehla, ziangtin so camibuai kan on theu ding a timi te khi i ka duh thei zet i tuizan ah kannih kan ram dinhmun khal hi thlacam a ṭul rualrual in tuahnak khal hi a ṭul i thla lawnglawng cam in, kutke rak cangvaitu dothlengnak i a rak tuahtu um lo sehla, ziangtin so can thei ding. Cumi cu kanmah le kan tuah theinak, kan ṭuan theinak zawn a bang aw lo cio i, mah le kan ṭuan theinak le kan ṭhathnemnak zawn te thei in tuizan ah a thar in ṭan kan lak sal hramhram hi ka sawm a duh nasa i cun, Baibal sung i Joseph i nunnak khal kha kan zoh si le, Joseph khal kha a innsang, an innsang le an him theinak dingah Pathian in harsatnak phunphun tuar in hmaiah Egypt ram ah khan a rak thlah i, kannih khal hi Laimi khal hi tuisun dinhmun kan zoh tikah Joseph i nunnak thaw hin kannih khal hi caan tampi ahcun kan va bang aw ve aw ka ti caan a um. Tuizan ah Pathian in tui kan ram harsatnak a ra thleng dingmi hrangah tuizan i ramdang a thleng zomi u le nau nang le kei hi Pathian in hmaiah in rak thlah i, tui tu vek caan kan ram ah harsatnak a thlen caan, thih le nun karlak ah kan nu le kan pa, kan u le kan nau, kan suahsempi mi tampi an um lai ah, cumi bawm theitu ding le ṭanpi theitu dingah tuizan ah Pathian in hmun ṭha le hmun nuam ah in thlentermi a si ko lo maw? Ziang a si khal le, caan ṭha hi a um i, caan ṭha cu kumkhua in a um thei lo, a liam sal ṭheu. Curuangah tu dothlengnak hi Kawlrampi level in dothlengnak hi tuiṭum hi tu vek i caan ṭha hi a um lo ding tiah ruahmi cio a si. Kan ṭan theinak zawn cio in taimak suah in ṭang hramhram uh si. Dothlengnak, tuiṭum i dothlengnak ah hin kan neihsiah a ziangte tal in si maw, kan tel ve hramhram kei uh ti kha tuizan ah duham zet i ka sawm awk theimi sisehla, caan ka ngahmi, caan in pekmi par khalah tam zet lungawinak ka nei si, ka lungawi.